Mo borok bo purnok lagadi tangna muitu kwrwi kha. Sal phaikhai oro mang thu o purnok bo. Pung khibai, tok khibai, nok kupulung obo de tei si hino. Nogo bo tongliya. Grinder, grinder, grinder sal phaikhe rutukmang, rutukmang pailiya. Sal phaikhe yang waisa, yang waisa, yang waisa, ore wng sida sok nok hula gati cherliya. Lun, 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 lun tipu. Tamo aswk phung ai khe bo pete, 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 pete wngkha no, ha? A lun khe ba tamo ani saichungni bagwi de? Bui tabuk soi chirina gosi bai hwnkha. Bono sai naio, lun grinder se bachanai kwrwi hwnkhe ba ma rutuknai ble bono ya khe bono phano de wngno hwno. Tam nwng ba o swkangni simi chaya nwngya khai rutukmani, tam nwng kun jaga phano usta khuya ko, tabuk manya kho hai da? Hwnkhe nwng o nini nuai ni aro khe thangkha cha. Borok khe tang grinder wng maya diba? Niji nogo borok tongwi buini oro oro guri tong sal phaikhe. Borokno muitu le tongo. Hai phano madi mano maya hwnwi thangnai je ya ta. Kebo ya ble nijini borok se, nahano jwng bwsai se, tam riyang na sa nwng bail khe saka hwnkhe. Nijini borok tongwi nwng ba hai buini oro oro leng porogwi guri tong. Jai khe bail khe saka hwnkhe borok khe wngya tongo hai da. Nijini borok theka bai theka o chuba ya khe tei buphuru chuba na sa. Borok bo o aswk bwkha hamya le wngya ta. Borok kaham se. Kisa misa nwbo nungo, ai chamung nungo twlangkha hwnkhe haino hamjagwi tongo ano. Nijini borok no theka se nwngbo o borok swngchar duniya. Buini oro oro guri tong, kobor hai, leng porowi. Aha. Ang no lachiwi bongorok khe thangjak ya ta. Ako nwng sariko call khai sai sini nwngno. Sariko thanai hwnwi sadi ta do. Ei, tam ler khaswk, phadi ba? Hai. Phai tongo. Sanja ni swkang khabiya no malai tamo ba aswk ler tong sapo. O tok twi kisa twlangna han tongo. Nahadi pat pat. Toktwi rok chakhai jatra se chaya, borok toktwi rok romtwrwng tongkha. Paper kaisa rwphila ako. Nahadi oro. Kunawa berma chumani abono twi diba? Ba, twi kha bwle, 26 ta bwtwi kai tongkha. Ali sasa twlang thangano. O, mo bwrwi tamo se lerkha. Oi, ongkhor sidi ba. Tongo, tongo de, phai tongo. Sal hapnai kya? O. Manwi rok dana hwnkhe le ila de, no. To, akon, chuwak na haka? Chuwak na haka, toktwi na haka, mui khe bor malai sa. Dogan pai thang phai. Hayung bazaro. O kagoso doniya chuwak rok nang si thanai si. Phari, tati. Ta himne thani asa lama kolokma. Ikulo gari manon ble, phari. Koi. Nok ni rok ni. Oh, basi phaileka. Aswk laikha di. Hoi, dara chwng sokphaikha, tamo nwng khe mo hai khe mobile mang nai tong. Phaidi. Sokphaikha diba? Eh. Hindi. O, baji sokphaikha ang no? Nok phai baro kha ble. Tem dara kaham tong na ble. Aw, iko toklai kha ta. Iko kwi, oro chuwak kotor sa tongo, mui bo tongo, nai twlang. O toktwi bahai no. Thani bwsa nwng bo yak yak songwi chubai di bwsa. Ang thana no hwn tongo ang bo. Thani. Thalai nang si. Tang thui thang di ba da. Ni thulai liya. Iko mai simi khobsa chai thanglai sinai. Boko tu di ba di nama. Tui tongo. Ang jaga song tuma nang nam le. Nang nai di bahai bo. Ang bok mani no. Ang sim sim da do. Bahai le ma no. Ei, nwng tamo sana hinwi phai, sadi ba, ulo phegwi rogo thangkha hwnkhe, ma sagalak si, biyang biyang pokjagwi rogo. Au sanai, buai rok, norokni oro samung nang phaimani se. Tam kok bo dara. Koi hinte kapsana haga di. Tam nang ya norok khe abo mui bo chalaya aswk aswk. Hi hi kon. Wngkha, wngkha, wngkha basi. Buai rok. Loan kaisa apply khaima se ang. Norok kisa guarantor wngwi soi rikhe ba ang loan manwi mano ta. Hwnkhe norok kisa o guarantor soi ri ridi oro. Hai dara, norok loan nahanai hai da? Bwswk nahana nai ba dara? 5 lakh nahana naio nini dara, o nok bo paisukya kho hwnkhe ba. Yang bagan bo kisa kaina rwna naio, rubber bagan. Balok suka bono bono guarantor rutukmani maya, hwnkhe ba nokni borok tongwi ba, tahani bono bono rutuk tong, buya buino hwnwi phailai mani ta. Guarantor. Am dara koi bosor ni bagwi nana ba? 5 bosor hisab le 5 lakh ni. Ang bwswk ma suna himba? O, 5 lakh ni hwnkhe iko ta 11,000 rok ma suwano. Aswkno. Aswk kwbangma norok sui mano bo dara. Iko agi rogo nahamani ba sui phai bla. Obo suwan ta kosto mosto nok tamo wanai tong ba. Sunai mo bo. Nahai bo de suiya tong ba. Nok soi siri di. Soi siri di. Kwi aswk nini dara bo bondo rok nahamani suya le wngya kho bla aswk bosor. Norok no se chwng ba asai phaio ri ri sidi tamo wngna tong. Au, nok ridi ba. Suya wngnani. Chwng bo nijera nijera hinwi no asai phaimani ba. Ri ri sidi ba, nijini borok se, dara se. Boy rok norok khe ba, o soi thaisa rwna ba tamo aswk khangor yak sungwi aswk mokha ba. Ridi, kunu wngya ta wana de, ang se tongna ble. Nwta rok tongna ble. Bapre. Ridi. Ridi ba, tamo aswk wansuk tong. Hi, chok tai kapsa na hari kwi. Hi, hi, hi. Oh, wngkha. Boy rok, loan ma khe khobor rwano nokno bukhuk nai. Phailai di. Basui, tho mai khobor salai wano. Aw, ai ko ang mo thamu guna kho. Hai, kwi ko nile puspa ya khobla sampai kadi. Bo posano tak nwngwi no mai khopsa chai sinai ta. Kwthang tongsak, nwbo nwngnai, chabo chanai. A rang ri thwiphuru thangbo, thwiphuru thangya. Obo se kwthang tongsak nwbo nwngdi, chabo chadi, enjoy khaidi, bindas tongdi. Rang thwikai logi thangya, sogwi sana aibo langta, jaibo langta. Obo nungkha. Kwthang tongsak, chabo chanai, nwbo nwngnai. Nwng samani kok tongtwtwi muitu mano, nwng samani kok. Uff. Kwthang tongsak, chanai nwngnai, ang thwina muchungya, ang thwiya, tabuk ang thwiya. Kwthang tongsak, chakrai nw nwngrana, ang thwiya, chak. Thwiya nw ang thwiya. Wa khirai nwng ano paino, nwng ano paiya. Chuwak posa se nwng ano khani magraya. Ikko naidi ang kwchak nungo. Ang tak ak yakni ak kuphur rang nw nwngliya ta. Kwchak se nwngnai. Nwngwi no thwinai nwngwi tongnai. Wa khirai nwng da, che. Bihikni kese. Che, bo bwrwng bwrwi twi phai ba aswk tang de. Ba, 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 ba. Tamo? Mwchang sukha, mwchang sukha. Takha kwchak se nwng siwo. Lama chakliya rang tongphuru khe lama chakya ta na. Buko ni nok paina kok buko. It sok paina kok buko boroni it. O bagan bo khwna khe raisi mansinai sapta kaisa bai torwi. Bagan bo hogwi wachi ben kaisika. Sok khai tongo. Ba, bwrwi mwchang sukha, mwchang sukha. Salbwswkni raja nini bo ha, salbwswkni. Ei, nukha te, sakai ang chaya. Rang manmani sapta se kaya kho. Rang lai kwchwk kwrwi kha. Tak tang khai loan su nukano bwle. Nini bodla naharmani jwkno phikung yang phra chasinai. Are, kwthang tongsak, o songkrai wanaya, songbong, ang jesa khe bo sunai. Nukano, nukano, nukano. Oho, nwng ang bai sai tongo. Ang kebo kwthaya le. Ei, biyango. Phaila yango. Ang selejak sa phuru, abo sanani rok. Tamo kha? Tamo kha? Ano ta loan namana ta su suyan si beton hoja tamjak tong su. Ang nwng no ta bisi aphuru khe ridi ridi hin kwrwi tabuk hwnkhe abo khe tongtholai si tonglai khna. Arang bai mai bai kul kwrwi khaiwi. Ayang khe chwngkhe ban thipro jak khe hwn tak chari. Tabuk nwng ni. Elai beton no kis kwrwi kha. Sida tabuk. Naila. Ang suya tai ani. Tak tam khinai. Nwng no salai di. Ang le maya. Abore khuk kuti kuti khe phailai kha. Taga room khe sulaya. Ang khe si siba, borok sugulak hinwi. Si siba se hinko nwng khai. Ano ta si ble bahai gyan kwrwi wng bo. Ba, ba, ba. A loan mani si boka tongthok chathok wng tong tikna. Khe mo ai nukhung khe bani tak jamela. Tak borok kari nai. Ai dukan baki rok sanjama kuluk rika mwkhang se phunuk maliya ble dukan bazar rogo. A office gana rogo. Asa nang mani poisa ma rok bari si ma muliya. Ang thana phaina chala si, ang raji singjang si tabuk. Sai nang sai di. Ano tano, ang se, ang bagwi aphuru ang sailajak bwchanani, abo norokno, nwng no ta bisi, rwdi, rwdi, ano ta mano ta. Aphuru khe mano satiro, rwdi tongo no ta saplai noi, thani thaimi ang tau. Ako, ang sari thangwi darwi kok salai gana. Sari suriya, taung thani, taung thani, thani, dai, thani. Thani. O dara. Dara. O basai. O dara. O sabo, o kwchwng twi se bwlasa. Aswk di. Tam biya. Tam biyang sa. Dara, nwng khe bahai khe loan na loan suya ba? Tak chini nokni borok beton tanjagwi, ang se kudugwi tongo. O, rang rok kaya wng tongo hwnkhe ba? Sujak yang tongkha ta sunai. Tam suyang naisa. Ang khe bo tam nok nok bwthai tongma se. Hai, bo loan rok suya di bo. Amo non loan suna se hin tong bwlasa. Mo borok wngsai tong pai ba nwng nukya da ang tam khai tong. Suya di ba o sujak yang tong ta khebo suwano. Nwsarung thang sai di. Wana na kok kwrwi ang o khebo thang sui mano. Khana soni rogo thangwi diary o na rang. Daro, nwng loan suya khe ang nogo ma hapglak kha. Kwthang phara phara tani se butharjaknai. Nono bodla bodla ang phan pai sok sok abo bai. Sudi je khe mano loan sudi. Aha. Sunai tam suya tongnai sa ang khai ba. Suwano. Wngkha de. Tabuk saimano sal phaikhe nwng thari, nwng thari lama chakya wngmani moja manani tabukno. Mo kaisa tamung sai tongkha. Bahai khe su nugan ta. Tabla tangya sal phaikhe gerok gerok wi chuak wngnani lama lang twrwng. Sunai. Yang i dogra hawi rang kaya wng tong khai ba abo rang sutai. Akai kha, ani i dana hma ba akai kha ang. Ak cement sin hajaya kho. Nin bodla tak buini nukhung bainani wng tongkhna ble. Uff, mo bo soi nung sei tongkha. Oi, khna de. Nogo moso bo kwrwi, mui bo kwrwi. Sari khe phaikhe bera moso paitwi phaidi hima ta hwnkhe. Tamo, moso kwrwi. Angla tak thana se rang kwrwi bwlasa. Ha? Abar somoso tipo. Ta thani dara ni thani, thani, thani. Ano ta naron sani di. Aphuru khe takhuk bukhuk ni phalai tirwi. Abo suwa kapsa khanjama bai no. Ridi, ridi, ridi hini. Aro thari rohoka. Asle bisi bisi nungno bono ting rongo. Thani sani di tabuk. Wa chede phungsa ri rima chakha siro. Ya. Uff, takha ang se phan paijak sio. Ang khe tamoni dagi jakha, guarantor ni soi ridi ridi hinwi. Omo sok kore maitluk sa de maitluk. Ang khna soni ngang khe bohogo maisa habla. Abar. Ringdi, ringdi, ringdi. O basai. Basai? Oi. Thani nogo happai di. Habliya, dara no se ringdi. Da ka asuk lai di. Boro bo thangna siro nogo no bole. Oi, tola phakya. O, asuk lai di bwsa boy rok. Asuk di. Oi, nwng chair kaisa twi rw phai di ba. Tonga de phai tong. Boy rok, norok na loan no suna mani suisi mayang tongkhe, sui rwmano ta wana di. Iko khebon rang dai rwmano hin tong ta. Dara, nong namo buphuru se dasinai. Ang le beton budun se manliya bwle. A beton freeze khe ton rijak kha. A nalai phuru le norok bo nalai kha bwla kok riwi no. Ang tak suna phuru khe tamo ating tong lai kha ba. Ang ama khe soyang tong bwla phuru nong no. Ko ang bo yang yang pailaiya dura duri do, hwnkhe rang puisa yang yang khoros thang tong khe ba. Rang dajaya tei dajaya tei kahai wng tong kha ta sunai, tam suya tongnai ba. Ang nana phuru le norok ani jini borok hinno kok bai lam bai khe phaiman ta hwnkha hwnkhe suna phuru hwnkhe borok khare khare bo wng tong si norok bo. Amsi nukhungo problem mangsing tong si bwle jamela kak ya. Ang bazar nogor chongkhor maliya bwle ang bo ang dogan baki rok rithai. Yala somsa hati rok daily no nang tongo. Ang chakri chikon tha ang bai chalai tonglai mani. Ang chini bokhok bai lathi rina nai tongkha norok bo. Dara, chwng le hati somoso se masa barok suka bele. Chwraini school fee bo rijaya. Tabo exam se ma chokala kha boba. Nono ba nijen dara hinna bisas khai rimani. Nwng khe tamo mohai khai ba? Aha. Norok khe bo tamo hwnwi abo sai tongkha ba? Ang suyang ya bwle. Sunai ta. Norok tei kisa nasing di ba. Taso aswk abo. Aswk maya no kirijagwi abo. Norok khe tamo swk swk kwchang kwchang khe sunai hin sai tongkha bo. Ang buphuru suchinai norok buphuru. Ang chini nukhung se choli yang tongkha bwle. Ang tamo bujiya da. Chwng bo sunani no hin tongo, nini aro no ang bo dagiwi mang tongo. Tei tang khaisina sa. Ang buphuru sulainai hino amano bachwi. Ha? Sunani no, suna to sunani no, nwng bo tongkha tongkha, tei sa khalok. Ang norok khalok di hini sate sate na yang le chin le. Ang cherani fees bo rijaya, yang o, ang dogan baki rok rijaya, ayang yang sanjama pul kwrwikha boi, ang mwkhang phung phunuk maliya bwle. Hai, aphre khuk kwtwi kwtwi khe phailai belai sa takhuk buku hinai. Hwnkhe tak suna borok khe tamo khe no sulaiya ba bachwi. Ang chini nok nukhung tong bwle. Ang chakri chikonjak khaimani ang bo, ang beton samai ang bai joto kisu chwngma chanani nwngnani. Sob moso hoito cherani fees rok rijaknai. Dogan baki rok sanjamang kul se kwrwikha ang mwkhang se phunuk maliya. Ha? Hanjara sudi, ei sudi norok. O norok takhuk buku hinwi hono chuba mala tagle chwng si bipodo kwlai si bwle. Tei tam sachina hino ang bo bukhuk osti kupulung wngjak si bwle. Yang bo nijini borok, yang bo bwsai, bwsai ni sakai bwsai bo. Ano no hino. Suano, suano, nwi norok no saka hwnkhe norok bo bujiya. Ang khe kunji sana kwrwi jakha. Ei nwng bo sudi jeske phano bujbaj khaiwi. Nasingkha, nasingkha, ha? Kwi norok bo tiksa nasingkha di. Sunani hin tongo bo. 4-5 mas wngwi thangkha dara. Yago rang khoksa phano kwrwi. Chwngkhe bai khe chwlana ba? Aha, sunai tamo ang khe bo suya di hinkhe bo. Tamo kok thaisa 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 a kata kok satwi. Tamo aswk bujiya khe bo norok khai ba. Tabuk sunai hin sakha na bwle. Tamo bo aswk. Norok nama sunai sunai khna suka dara. Ang buphuru dede norok bo sulang no. O khibi suya khlai bedal tongo hai si. Ang da song do song ang, ang tei mwkhang nai glak. Ang baje khnai narik di norok bo. Ang norok no nijini borok hinwi ari ri thari nijini ta kwpalo dosa. Ang taklai si o khibi suya khlai bedal wngnai. Abo tamo kaijak phuru manwi rohor hinwi a manwi ni dam narwkma swk khe ang ta kwchai toniya de borok. Nim, nim, nim. Wngkha ba, buai norok bo se. O khebole susinai wngkha norok bo aswk ta wanajak side. Ba. Wngkha da. Nwng ba hai nijra nijra mwkhang somra mang sinai tong bwle. Susidi, i susidi kwpal. Tamo ang khe bo suya de hin saka bo. Sunai hin saka bwle, o khebo sui risi wngkha. Ba, sini o buai bo. Nwng buini dos ni sai tongo. Mar nungkha. Bui beton mai ang tongo, hama khani de. Tamo chakri abo rang mane abo kulok ya. Bumtwi chakri bonga abo beton tanjanai jat. Buai no sudu waisu waisu chuba chuchu wai rimai tiya khini. Hisab khai khai ya sikade borok bai. Siya ka siya tong sidi wngkha, ale mai si thani dibo khiri khiri hina muchung masuk ni hinrak riya. Nang ya. Oborok takhuk hinjaknai borok ya. Boino sudu loan guarantor phaima sudu chao dai su dai su daily abo. Sunai hinwi kha siya. Sunai ang kebo sui nai. Ko tabuk naila. Amo takhuk bukhuk hinwi guarantor bwchajagwi. Amo ta kwpalo bwswk dosa nang tongo tabuk. Agi, ang buino se khwnamani. Rang tangjak phu, hai wng phu. Ang tabuk le, ang se ani nukhung se nang phai sio tabuk. Ang nijini borok hinwi rijagwi tabuk le bipod le. Ang le khuchuk kano. Ang bazar nogor bo nongkhor maliya. Bole mane, bole mane chawi nungwi pas paikha. Hake ang khe bo sui ma tongo. O takhurok bukhurok loan ni guarantor hinwi bwchana thangkha hwnkhe. A joto borokni a bwchathai kwrwi. Hana yakoi siwi erpor se bwchadi. Ani mote hwnkha hwnkhe. Ang khe khus khulumo tabuk tei. Tang nukha na bwle, ani nukhungo se tabuk bwswk bipod nang tongkha. Ang khe khulumo, khulumo tei ale bwcha balaiya, ha? Ang tei bwcha jaliya. Tei le bwcha jaliya.